Blessaða kvöldið. Við erum velkomin á haustmótaröðina hjá Tíundi Þórs. Það er allt búið kalt og gott hjá þér. Í skipabötu. Kikið í hádeginu á morgun. Þótti sérstaklega opnunartími, 11 til 1 og 4 til 10 held ég. Ég var í kaffistrákunni, þannig að smá kaffibósa á. Kikið á þetta. Þökkum þið sérstaklega vel fyrir þetta. Geggjum mæting, þetta eru 50 manns. 7 konur og 45 karlar þá. Ef ég reikna rétt. Við erum í 8 riðlum karlavegin og þetta eru 6 mannareilar og 5 mannareilar. Efstu 4 áfram. Og ef konur bara allar áfram. Og einn sinnur á í 8 mannúrslutum. Þetta var 6 kvöld í heildina. Það var eins og þetta var í sumar og efstu 16 karlarnir fara í A-úrslitakvöldið og 17-32 fara í forsetatikarnir. Og það er úrslitakvöldið í desember, við erum ekki alveg búin að negla dagsetninguna, en það er mjög fljótlega. Hvort það er fimmtudagskvöld eða föstudagskvöld eða þriðjudagskvöld eða eitthvað, ég veit það ekki. Og höfum það vægilegt og flott bara eins og verið hefur. Og geggjaði ríðar, sem sé sjálfur frá. Það er ekki mótaröð næsta þriðjudag, en svo er það 28. október og svo vikulega eftir það. Ekki aðra viku, en það valla mjög vel. Karlavegin spilum við besta 3, vinna 2 og förum bara eftir spjaldtölunni, eins og hún er. Og í 6 mannariðlunum náttúrulega bara 4 að spila og 2 að skrifa. Og í 5 manna þá eru 2 í pásu í einhverju riðlum því við höfum ekki spjöld í þetta allt saman. En svo náttúrulega bara ef einhver riðl að klárast þá bætum við spjöldum á og þá erum við að keyra þetta allt saman í gegn. Hvað meira? Það er bara game-ur. A-riðlun á 15 og 16, 2 streymi. Við búum galt og gott. Við erum Benni Helga, Ásgeir Þór, Ægir, Máni, Andri Steinn og Gretar. B-riðlun á 9, Jónni, Jason, Nonni, Sverrir, Ágústur og Nonni Helga. Allar eru að vopna fyrir hann á dyrnarkólu. Keyrðu bara í dag, það er eðlilegt. Sjé, 8 og 13. Arnór, Jónas, Aðalsteinn Ágústsson og Sigurður Þórisson. D-riðlun á 14. Gunnar Óli Trausti, Diljan Kollef, Jóhannes Leyser og Viðar Valdimarsson. C-riðlinn E-riðlinn segir ég að ég kann Halldór, Fannar Framúr og Guðmundur Óli. Við erum á 12. F-riðlinn. Það eru alltaf leikskólanir upp það. Við skoðum það. F-ið á 12. Meina ég. Víðir, Addi Gilli, Einar, Sigurbann og Hermann Helgi. G-ið er á 10-11. Kristófer, Gargísli, Valur, Jónund og Stefán og H er 6 og 7. Runólfur, Axel, Armur, Gillisti og Addi Gilli. Stefnir er á 3-7-5. Einhverjum pælingar eða? Og við búlum þetta eftir 15 umfyrir. Ok, Eivor, byrja að búla. Og ef hann aftur á spjöldtölni byrjar að búla og gengur gegn.
hvernig það fæk meil þarna með Hvað heitu? Ég bara að filma með eitthvað. Skiptir ekki máli? Já, ég nætti að býða þetta. Spyrir alltaf verið með þessu. Það settur þetta með það. Settur þetta fyrir neðan. Stilur. Nei. Það er ekki trópa. Já, það geta allir tapað þessu. Sömuleiðis. Þetta var bara strax þetta. Come on. Nej, det är inte.
Call it together. Måtte ha nio.
Þetta er gott leik hér. Double. Leysir, Gusti. Mikið vinna með það.
Þetta er rólegt hérna. Yes. Ja, man. Helvítis nýja kast.
Þess nýja kast. Prendi o buco? Ya sabes que c'è. 28. Ja.
hugsa doppel doppel, sko. Þetta átti ekki að fara heim. Hvað er næstu í þessu? Hvað er að skrifa? Trausti. Perché ti ho il pelo? Nei. 9 frábært. Ok. Er ekki gott bara? Það er mikið. Continue, allez. Ekki skori, ja?
se kan 20 kilo där. Jag vet inte. Tudo bem. It's clear. It's clear. Wat is shit? Það var ekki gott, það vilja höfðu til þess að kasta mútið síðan. Það er svo gaman að leika það. Það er ekki bara nóga. Först.
Þetta listi það.
76. Gerðir. Jú, 32 gerðir.
Náttúrulega maður. Ég notaði góði skotin á það. En það er svo skrýtið að ég ekki nota neitt sko. Það er fint, ég er ekki það. Ég er búinn að bíða til þessum aldrei. Það er komið það. Já. Nei. Það er algjörandi. Ég má kasta það niður hér. Kasta það líka á börn. Það var skemmtilegt. Allt ráðbeint. Maður vill vera það. Það gerði á morgun. Já, ég þurfti að vinna. Gunni, þú tekir aftur. Það er betur. Jó. Nei, kolla fyrir. Aftur! Það getur ekki verið við þig. Ég er bara að vera hérna. Þú ekki heimt sér bara? Hvað kemur með? Þú kasta með það? Þetta er það sem maður er að sína.
Já, þetta var þannig. Það var fulltempi. Það er. Tutto 6 eftir.
uppbytti. Ég er alveg klár sko. Ég er alveg klár að kottu sko. Þetta er bara aðeins svona. Það hittar svo mikið. Það var illt í maður. Það er leikinn okkar, það var að taka sig. Ég veit ekki hvað það er að leikast. Trösti. Það byrjar ekki bara. Það er spurning að koma með að Sjónar. Hvað? Sjónar? Hér? Hér. Ég sá það.
Hann að spila ég sá hann bara byrja að spila við hann. Það er allir að býja eftir okkur sko. Tvö skipti ég aldrei kasta.
Vestri kolla. Að beða eftir okkur. Víta spara sig úrstæð. Já. Ég var reynda skítrættur við það.
Aika lailla. Sitten. Sverrir saman. Ég er bara Sverrir. Ég er bara núna. Ég er bara þess að það er alveg næst að hafa Ég næ ekki alveg réttum tíma, þá er ég alltaf Mér finnst bara svo óþægilegt að halda aftan á bíl. Ég veit hvað þú finnur það. Ég vil alveg fara bara hratt. Ekki til að það hittir mig. Spila hana
leikmenn þarna í... Ég er bara verða að hafa eitthvað. Líka hljóma leikur. Kasta í þetta. Það er bara svo pirrað. Það missar alltaf til þetta. Er kenna þetta fínu? Ja, hann er að kenna mér ykkur. Það er þess að menna sem undan fyrir fjólís. Herra, það er kominn útsláttur, reynir. Ekki bestur 3. Best of 1. Best of bara 1 leikur, svona straight shootout. Ég er að gera samtalsfólk. Smá ljóð, við spilum best af 5. Efranafði byrjar að búlla. Og á spjaldi 16 er það Sigurður Fánar og Jón Helgi Helgason. 15, Benedikt Helgason og Guðmundur Óli. 14, Viðar Valdimarsson og Aron Birgir. 13, Stefán Örn og Arnar Orri. 12, Axel James og Trausti. 11, Ágúst Örn og Víðir. 9, ég og Ægir. 8, Alli Helga og Jón Örn. Þetta eru 2 hólf, þannig að við seinna hólfið byrjum svo bara á eftir þegar leikir eru búnir. Darrið situr bara beint inn, þannig að menn geta að byrja strax og leikir klárast. Þeir sem að skrifa eru hvað er þetta hérna? Það er Sigurður Brynjar Þórisson á 16, Kristófer Brynjar á 15, Halldór Arnar á 14, Valli 13, Addi Gylfi 12, Jason 11, Kólik 10 og Runnar 8. Það er rafið leikum og spjaldum á þessu skrifa þetta leik.
ekki búið. Það er ekki.
Come on. Þessi í kjöðu.
rústa meðalskólanum mínum líka. Ha. Ég var búinn að rústa meðalskólanum mínum. Já. Það er svo. Come on, maður. Quick.
Ha? Tagliala. Creo. Eitt sýta. Já. Joo. Pitääpä vaan nyt. Niin.
lag. Já. Hann sagði hann heima. Rauður. Já, rauður. Ég er gift hann. Djöfis vitleysa maður. 99. Það er ekki hægt að komast nær.
Settur á bekkinn? Já, þetta er hérna 1 af hverju 5 sem hann er. Eftir að fara í einhver notatölu, það er bara leiðinni. Það er ekkert regnað. Fórum svo bara. Þetta er ríkt. Það eru mind games sem slepp, sko. Alltaf mind games. Situr hann? Já, flottar, hann er svo, já. Já, hann er með við. Já, 16 eftir. Ég held bara að, já, ég held að það væri bara...
sko. Come on. Jesus Christ. Come on. Æi. Stýra kjöf.
stuttu. Nee, dat was lastig. Allee, volgens mij wordt mijn haar ouders. Hier haar aan.
Í Híldalsgötu.
Ég reyndi ekki eins og eitthvað niður. Slótti byrjar. Þeir eru búin að búla. 180. Ég kom alltaf mikið á þeim. Kastaði það, pílunni ekki hugsa. Sýta tveir eftir.
42. Þetta er ekki það mál.
Þetta var dálítið. Kasta ekki bara í 20 ef það reyna eitthvað svona hægri og segja 100 sem kasta. Flotta byggingu hefur einu milli. Ekki nógu gott. Það er þessi einaskipti. Það er svona consistency. Söndur í fjóru.
verið 5 eða ég sá það. Já, búið þetta á. Kasta alltaf mjög frímur út. Nei. Segðu þetta góð fyrir oss strax. Já, bara góð. Við sjáum bara að segja hinga. Þetta er búin 2. Ég klára það svo. Það er búin að vera það. Skána ekki mikið sko. Það er ekkert að búin. Nei, það er. Ég hef ekki nátt flott. Grönt. Inn á búin. Já. Splits. Ágætt að hann kennst yfir 4 í hefur. Lítið um 6 til þessu. Fyrir mannstóður. Ég er alltaf vegið og mjög. Hann er það.
Karman í grill og Hvað? hann hústífinn og Kannski spila svona mútið mér? Já. Akkur alltaf mútið mér? Þú ert svo lélegur. En að stoppa strímið.